testingan dayon sa inyo. So hot pairing para karon. Ako ang numero gabi boss, ang code na hatag nimo 436 niya akong gilubag 364564 pa gyud no. Tama sir no, nag-comment man kag kuan. Nagpa-code man dituod kas ko. So sayang ligas no. Good morning dia Ma'am Helda, Sir Barry Claire, sayang Angle Guide step number 1 unta pero wala na ko ma-appeal no. So nakuha dito sa Angle Guide. Nag-demo man gihapon tagahapon no, nag-demo man gihapon tagahapon bisag sayo kay ko nag-live. Gahapon nag-live man ko gahapon murag alas 9 man siguro to, wala pa alas 9. So sayo ko nag-live gahapon siguro ang uban wa gid sila maka kita. Okay? So sa ato mga bagong viewers diha, natay guide pasakay best combination nato dire. So katong mga bago diha, try ninyo ni og sabay ha. Okay, guide pasakay para karon. Good luck. So natay guide dihang size. Best pasakay na to ron 9 o 7. So natay 697. Basta kay bag-o